ayamba kuti tsopano kuphana okhaokha adzatu anthu aku South Africa akumamenya mademo awo onena kuti achotse anthu obwerawa. Etu mpaka nakumpezatu mnyamata iwe tayankhula iweyo uyankhule chiyankhulo chakuno. Munthu uja yankhula chiyankhulo china basi tumpeni chwekwe mpaka natu kupezeka zoti kutani kumupha. Mnyamata wachichepere ayi tiyambe kuti ndi amayi ake ayankhulatu zotere: "Mwandiphera mwana wanga inu anthu aku South Africa chifukwa chonena kuti basi nosuwa mtundu wanu ndi mpaka nakukamupha." Ayi tionere limodzi zili muchizungu koma ndekuti tikhala tikupitiriza nkhani tifotokoze zakhala motani. Hi South Africa, I'm Kateko Patricia Sambo from Limpopo. I'm the mother of Kamulo Nabela Sambo, who has been killed by rude people here in Mossel Bay, Western Cape. They killed my son like a dog, saying that he is a foreigner, whereas my child is a Tsonga, a South African citizen of Limpopo at Guyana. I am very painful and hurt as I'm speaking now, because here I am right now, I'm not working. They killed my child. Now I should take the body home to Limpopo. I should bury my child on Saturday. Please, South Africa, help the fellow of South Africa. Chabwino mmene moto ndimene ayankhulira amayi ake a Mhlamulo Sambo ngati tu pronunciation yavuta ndekuti mungomvetsetsa. Mhlamulo Sambo amene tikunenayo ndi wa zaka 19 ndipo iyeyu amakhala ku Western Cape kumeneko ku Mossel Bay. Ndipo chomwe chinachitika chonena kuti pa 31 May ndekuti Sunday lapita lomwereri anthutu akuti anapanga zionetsero kumeneko. Anthu akumeneko sitikufuna nzika zochoka m'mayiko ena zikhazikike kuno zizipita basi m'makwawo, tikuthamangitsa basi ndi akuti mpaka kumagogoda nyumba ndi nyumba. Nde uyuyu Mhlamulo Samboyi tikuti ngwa zaka 19 samakhala ndi amayi ake iyayi. Anapezeka zoti nanga simakhala iyayi ndasinkhuka ndikhozochoka nkumakakhala pandekha, amakhala ndi nzake kumenekoko ndekuti ku Mossel Bay. Ndetu basi anthuwa akagogoda no nyumba yake imene amagonayo iye kutuluka. Iwe mene ukuonekeramo kunkulako sukuoneka ngati wakuno ku South Africa iyayi. Anthu akuno ku South Africa sakuda ngati mene iweyo waderamo iyayi. Kunoku timakhalako owezukirako pang'ono choncho. Iwe siwakuno iyayi. Tiye yankhula chiyankhulo chakuno. Ndekuti iyeyo amakhala pakati pa makhoseti, community ya makhosa imene ndekuti kaya amati ndi mathosa kaya makhosa ziyankhulo zondesetu ndeti amayankhulanso chiyankhulo chimenecho chachikhosacho kaya. Ndetu kunapezeka zonena kuti iye uja ndi wa mtundu wina akuti wama Tsonga. Iye ngochoka ku China ngati matsonga. Ndi amalephera kuyankhula chiyankhulo chimene chija. Maversion oti abwera osiyana. Ena akuti amalephera kuyankhula chizulu chani komano iyayi information kuti chikhosa. Amalephera ndekuti kuyankhula zimenezo. Basitu aliyayi mene ukumvekera iwe chiyankhulo chimene chisondechiti. Iwe siwakuno iyayi. Basitu ndekutani kutenga mpeni kumbaya mpakana iye ujatu ndekuti tani mpaka kutisiya pamenepo. Anathamanga ndekuti ma paramedics amene amathamanga ngati ambulance aja kuti mwina wake azayese kuthandiza mwachangu komano anapeza kuti atafika pamene paja kuyesa kumuthandiza motere munthu wamwaliriranso pomwepo osati mpakana kuti no kukafika naye ku chipatala. Hayi wamwalirira pomwepo ndithudi. Ndekunabwerano ndekuti mchemwali wake yemwe dzina laketu ndekuti ndi Nomhlohlo Sambo anabwera pa Facebook kudzamba kukamba kuti ayi mwandiphera mchimwene wanga ng'ono wanga basi chifukwa choti amakhala pakati pa inuyo makhosa koma iyeyo ndekuti ndoti jeni yake tribe yake ndekuti ndi Tsonga basitu mpakana ndekuti kumupha. Ayi anthu oyipa inu chanichani ndifetoni sisizono kuti chilungamo chiyende ngati madzi apa sitingakhale chete yayi nkuti mpakana mukamuphe choncho iyeyo. Ndeti amayi ake onso amakamba zomwezo muka video kaja kunoti yayi mwanayu ndi zonena kuti ndichani ndo ku South Africa kuno sizoti ndobwera yayi ndo ku South Africa amakhala ndekuti ku Western Cape koma komwe amachokera iyeyo ndi ku Limpopo. Ndekuti
basi ino apapa kuti kuena tipange mapulogalamu oti tizipitisa maliro ku Limpopo tikayike nde kuti kumene amatani amachokera Saturday lino tikakhala tukamuyika komano anthu ino zomwe mwapanga ayi tupemphaso anthu aku South Africa ma South Africa ena amene mwina mwake monga tutitandize kuti titakunyamula nde kuti tani tinyamule thupi lake tikamuyike ku Limpopo chifukwa ndi kumene amachokera komano honestly sizinayendepo apapa nde kuti mwatipanga chipongwe kundiphera mwana wanga ayi nde kumakamba zoti iyeyo muti ndi amachokera kuti nonanga si Western Cape iye ayi so Limpopo ayi Mossy Bay kodi zikukhala motani ayi iyeyo ndizonena kuti ngati kobadwa ireti anabadwira nde kuti kumeneko ndi ku Giyani ngati kumudzi kwawo ku Limpopo kumenekoko ndiye malinga ndi kuti anthu amatosamuka kuti tipiteko malo akuti mwina zingakayendeko tisunthe kuchoka kumudzi kuno tipiteko nde kuti basi kutaoniko mwina kapena dera ilina lake mwina zikayendako kumeneko ndi kumene anapezekwa anasamukirano pano ku Western Cape kumene amakhalako nde waphedwa kumeneko ku Western Cape ko basi no ndikuti ndapako abafamily kunoti ati kufuna atengedwe akayikidwe koja ku Giyani komwe amachokera ngati kumudzi chipongwe apanga chipongwe pepani kwambiri tingonena mzimu wake tu iyeyo ndekuti ukause mumtendere osatha chipongwe chachikulu chimene apanga amenewa apangadi chipongwe apolisi abwera akukamba zosiyana ndi zimene akamba kubanza ife ndesiti ya polisi yo ndesiti ngayigule yayi paja apolisi ake ndomwe akumayenda ndi anthu amenewa ifeyo tikamba yakubanjayi ndiyomwe tiyitenge ngati ndiyoona apolisi akunena kuti iyeyu anaphulana ndi munthu wina ku Mossy Bay kumeneko pa 31 basi munthu yonkumbaya ndife tikunthamangitsa munthu ameneyo kuti timpeze 4 athawa tikumusakasaka tikampeza timmange akubanja kuti anala xenophobia watu anthu aketu tikamanena kuti asiyane xenophobia zimenezi tutayambophana tokha anala amene wawo asanene kuti ndi munthu wina ife tigwirabe yakubanjayo ife tanena kuti tigwirabe yachani yakubanjayo fanda amene akuziwa bwinobwino pamene zakhalira amenewo nde apatu tikambeno motere Julius Malema anabwera nthawi ina yake mbuyomu ndikuzakamba kunena kuti siyani zizizi zomathamangitsa anthu obwera azimu kwapanga ataka anthu obwera inu ndinobwera chokani ku South Africa situkufunani siyani zimenezi ife sitingakhale apa ndikumasekerera kumaziyang'anira zimenezi zopitirira chifukwa lero athamangitsa nde kuti munthu obwera munthu wa ku Nigeria ku Malawi ku Zimbabwe ku Zambia azipita kwawo lero limenero nde tikuombera m'manja koma anthu amene wawa amisala amene akupanga zimenezi ziwa mawa akathamangitsa anthu osewa ayamba tsopano kuthamangitsa anthu otani anthu amtundu wina oti siwawo anthu one oti sachizulu ayamba kuwathamangitsa iwe ndi wamtundu wanji tsonga iwe ukanika kuyankhula chizulu tiyeni basi unotani ameneyo tiyeni nayeni nthamangitseni ameneyo siwa kuno mpaka anatiyamba kumaphana tokha tisanafike level imeneyoyo ine ndikunena kuti zilekekeretu zimenezi zitheretu ine sindikusapoteratu zimenezi anayankhula Julius Malema zimene ankayankhulazo ndendende ndi zimene zachitika apa osati kuti kapena mwina mwake chani exactly zimene ankayankhulazo kuti azidzafunsa kunena kuti no iwo amayankhula chiyankhulo chanji tayankhula chiyankhulo chathu chachizulu munthu chakulephera kuyankhula azapezeka kuti tayamba kumaphana kumavulazana ndi zomwe zachitikaso nde kuti ndi mnyamata amene sambo amene akamayankhula okha ngati wamisala Julius Malema ngati wowukira wina wake mpaka nakumamunena Malema wadya ndalama zama Nigerians mpaka yankhula zimenezi Malema amangoyankhula basi ndi kamwe yake ameneyo sizotinso kapena ngakutetezeni Malema wausiru chani koma zomwe amayankhula ndendendetu zimenezi kwaonatu awo nde kuti ajaji na mchiuno akumapezeka zona kuti akupanga jena akuwatsogolera zimademo zawozi aukanatu kuti ife adudula sife amene tapanga zimezi asatinamizire sifeyo sizotikhudza ayiso ndinuyo musathawe makapeka mesa ndinu amene munayambitsa ndinu amene mukuyipatsa moto kumeneko kaya zachitika mudera lanji komano inuyo ndatsogolera akamaona inu pa screen rakunoto atulimba mtima akuti amene atimbitsa mtima tiyeni feso kuno tipange nde ndinuyo musathawe
mudayambitsa movement imeneyi ndinuyo, muyipatsa moto ndinuyo. Ayi kuphanatu kumeneko tinganenezani pena kumati zapachi weniweni izo asiyeni avulazane, komano moyo wa munthu ndofunikira posatengera kuti ndiwotani kaya ndi wamtundu wanji kaya anthu apangana zotani kaya ampanga motani, komano mwaziyang'ananso pano family yonso pano. Amayi amenewo munaona anayesetsatu kuzigwira kumayambiro amene amayankhula muza, koma kumapetoko amalira amene amavekera mawuwo ngati munamvetsera bwinobwino. Izi nde zoyipa za xenophobia. Tingopempherera kunene kuti no anthu odwala misala ofa anthu anda amisala anthu amene apanga zimenezi ndosokonekera amisalawa mwina mwake atatsitsimukako ka brain kawo nkambopanga zolongosoka, otherwise eti nde anthu ambiri akhala kumaphedwa zonchi zikati zipitirire motere akuti